kõik. Aja kiviks oma keha. Kõik. Aja kiviks oma keha paremale. Tagahoovid on tagasi, hea küll. Tagahoovi poisid, kõik. Tagahoovid on tagasi. No jumal, oleme jälle tagasi. Õed ja vennad kõik laulavad. Oleme toomas maitset, näitame sulle kuidas. Meil on sulle küsimus, pigem vasta praegu. Ja kas ma olen originaalne? Ja kas mind on ainult üks? Ja kas ma olen suguline? Ja kas olen kõik, mida vajad? Sa parem aja oma keha nüüd kiviks. Kõik. Ja kivista oma keha. Ja kõik. Aja oma keha kiviks paremale. Tagahoovid on tagasi. Hea küll. Hea küll. Nüüd viska käed üles õhku ja laineta nüüd ümbruses, nagu sa ei hooliks üldse. Kui tahad panna pidu, siis lubage kuulda lõugamist, sest meil läheb see nüüd uuesti. Kas olen originaalne? Ja kas olen ainult üks? Ja kas ma olen suguline? Ja kas ma olen kõik, mida vajad? Sa parem aja oma keha nüüd kiviks. Kõik. Ja kivista oma keha. Ja kõik. Aja oma keha kiviks paremale. Tagahoovid on tagasi. Hea küll. Hea küll. Nii siis kõik ja kõikjal. Ärge kartke, pole midagi karta. Ütleme maailmale, paneme sind aru saama. Nii kaua, kuni on siin muusika, tuleme alati tagasi uuesti. Kõik. Ja aja oma keha kiviks. Ja iga üks. Aja oma keha kiviks paremale. Aja oma keha kiviks. Tagahoovid on tagasi. Iga üks. Ja iga üks. Aja oma keha kiviks. Ja kõik. Aja oma keha kiviks paremale. Tagahoovid on tagasi. Aga hoovid on tagasi, hea küll! Eestis number 1 on Mikronauts, Sky Plus FM.